Hello, mga ka-vibes, maupay nga aga ha iyo ngatanan ngan han igkasi ko Waraynon. Adi biyahe kita pa Southern Leyte, ha pagkayana adi kita nasuno ha may gym banda Abuyog kay mauran. Mga ka-vibes, lahos na kita ha proper han Abuyog, tisaka na kita para mahaplag crossing. Maupay it panahon ngadi kay mapaso, masirak-sirakan. Diri la anay naton tanggalon an aton raincoat. Let's go! Mga ka-vibes, adi kita yana sumaka na tikadto ha crossing Mahaplag. Umista pa anay ako kay papakita ko ha iyo an view ngadi tipasaka. Ngan presko ngadi bisan hiya mapaso. Ka-vibes, adi na ngay-an kita ha Agas-Agas Bridge. Umabot gihap kita alas 8:44. Yana, susuduyon ta ito ngadto nga bridge. Tara, updi ako niyo. Maupay nganhi magpa-picture gihapon kon aga, kay ma-fog nganhi. Mahadkot pa gud. Tara, tabok anay kita. Pakita ko ha iyo. Amo ini kahilarom it Agas-Agas. Tapos ito ngadto ruta ito pasugod, Bato, Liloan. Ngan ini ruta tikadto ha Tacloban. Okay. Wow, mga ka-vibes, adi na ngay-an ako ha sugod, pag-aabot pa la. An aton oras, alas 9:28. Masulod anay kita Mercury kay may-ada kita papaliton kadali. Mga ka-vibes, kumadto ngay-an gihapon kita ha sugod an ira merkado. May-ada kita ginpapalit ngada. Ngan ma-shout out liwat kita kan kuya. Kuya, shout out anay. Maupay nga aga ha imo, kuya. Salamat han imo pag-assist. Okay? Alright, mga ka-vibes, di na maiha, malakat na kita, magawas na kita sugod kay mauli na kita, magutom na. Bye, mga ka-vibes, waray ngay-an ako maka-update ha iyo kay pag-abot ko, kumaon ako, ngan kumaturog kadali niyan. May-ada kita lalakton kay maupod kita ha ira. Makadto hira kan Mi, bibilngon kuno nira hi Mi. Papakilala ko ha iyo niyan hi Mi, ha? Okay? Mga ka-vibes, adi na kita yana ha igbaw. Amo ini view ngadi ha igbaw. Dinhi kami iton siyahan. Baga nag-date-date. Charot! Kumbaga date-date, waray gad. Udogan una pa iton mga panahon. Balita, mga ka-vibes, presko nganhi, ka-vibes, bisan hiya mapaso. Pero diri gud duro gud ka mapaso-paso. Mahangin dinhi talaga, as in. Didto kami malingkod, adto nga baga bato kay para magkamay-ada signal. Kay ngadto ubos, waray man gud signal. Okay, mga ka-vibes, adi. Adi ngay-an kami, oh. Papakita ko ha imo. Sige na, shout out anay kita ngada. Hi, anay. Ay, kapag-inawod. Sige na, sige na, sige na. Hi, say hi. Yan, kay uuran talaga ito na akon padis. Amo ito. Dida, malingkod kami. Makita kamo, makadto na ito ha luyo. Ha akon luyo kay mapa-signal. Madali la kami ito dida, mga ka-vibes, kay ginbibiling la namon ito hi Mi. Naabot kami ngada kay waray man ngay-an ngada hi Mi. Maadto ada, ha ubos pa, bibilngon pa ito hiya didto. Tapos, di la kami mag-iha ngada. Okay, mga ka-vibes, amo ini hi Mi. Papakilala ko iyo, Mi. Mi! Say anay, Mi, ha aton mga followers. Di na maiha, Mi, mauli na gihap kami, ha. Mga ka-vibes, nakauli na ngay-an kami ngadi ha balay. Magduduyan anay kita kadali. Ngan salamat han iyo pamati ngan pagkita. Salamat hin damo.